Jai hok, Bhogoban Buddho ei je, ei tumi je dhormo ayojon goccho, se dhormo ayojonor je tarar ei je subo bibaho ek, ditiyoto hi nang hoide ek guliye di pagi bole hoi, sedokken oye dono jonor henade ta ma, ta bap, aro tarar ecche tun dori tarar subo nuo din suru, se upolokko gurinei je ecche Buddho murti dan gorila, songho dan, osto poriskar dan, pinno dan soho, te ei danani soho tomar je mori jeye dijon upasi, ei je dijon agon, tarare hojoli gora jar, onurodh gora jar, tarar punyo bhag pebar upojukto ba pebar joggota ole tara ecche punyogan penei pei tara osugi odokkoi mukto odok, mukto oinei tara jate sugoti sodgoti ebong mani hole mani sompod, deba hole gele deba sompod lab gottok. Te pasapasi aro tarare ashirbad guri jebak, tara jahate ei songsar dhormor moddhe jate songsar dhormot dole dale suge santiye dole dale hadine hade ei Buddho gyan dhormo songhor hena hoide tarar songsporsho tenete jahate dhone mane gyane buddhiye bek kichu poripunno oine suge santi hadi jei paron, edokken ashirbad bhikkhu songho torobottun rage. Pasapasi aro tumiyo ashirbad guri jeba, jara adamme paralle idu tumi eccho, tarar punyo hamot jogdan dogi. Tumi ashirbad guriba je tarar henade haddo pani hine hinde je tara dan dedon, se haddo pani hine tumi jemon dole dale suge santi obosthan guri paro ebong pasapasi tarar ai unnoti sribiddhi lab oi, edokken kamona ashirbad guri mui di ekkan Gozen Buddho hoda hobatte arombo gorongor. Janok, janok no sangore ekka hoi sang obaso. Nuai. No buje. Asami. Olop olop hoi jabo, obaso. Ami besi no pare. Olop olop hobar ami. He. Bes kom hole tate bhul no bujibe de. Jai hok, songsar dhormor moddhe swami stri iyote suge thakibo, eneka Bhogoban Buddho hoise. Eneka hoile ponchoniti achoron protipalon koribo lage. Ponchoniti achoron koribo parile eneka suk huk mile, eneka hoye Buddho. He, ponchoniti moddhe eneka hoise, ei prani jobai koribo nuare, he, suri koribo nuare, tarpor mittha kamasa, mittha bhalobasa eneka kori nuare. Nijor stri ase, bou ase, poror stri loi eneka oboidho somporko goribo nuare. Nijor swami ase, poror swamir logote eneka iye goribo nuare. Tarpor hotte mittha, kotu, bhed, britha, sari bhage bhag korise Bhogoban Buddho. Mittha koise, jetuku hoi, etuku nohoi, eneka koibo nuare. Jetuku sotto, etuku mittha, eneka koibo nuare. Tarpore nyay, jetuku nyay ase, etuku nyay hobo, nyay to onyay, eneka no hobo. Mittha, kotu, kotu hocche beha hotha koibo nuare. Beha hotha koile manujor monot ontorot duk lage. Ontorot duk lagile tarpor eneka duk kosto hoi, uboyor duk kosto hoi. He, monot agat lagile eneka beha hotha, harap hotha be koibo nuare. Tarpor hoi tar bhed, britha, bhed hotha. Bhed hotha koile manujor swami stri eneka bhag gori de. Eneka manuj ase, harap tuku koi dibo, eneka koise, koi aro jara belek manuje aro koi dibo, omuk tomare eneka koise, gore dondo basai de, he, eneka jhogora hoi jai, eneka hotha Bhogoban Buddho nai hobo koise. Tarpor koise britha hotha, jei hotha tuku koile manuje kajot no ase nai ba aha nai, eneka hotha no hobo koi Buddho. Tarpor koise mod, hani, drug, beer, nesa drobbo sebon koribo nuare. Ei eneka jodi kore, tahole manujor huk no mile, suk huk no mile, huk no milile tate dukko hoi manuje. Je jeneka manuj dukko lagile mone kore, ei mod pan, tarpor jua, tarpor hani, drug eneka khale ami huk milibo eneka mone kore, manuje pan kore. Eneka pan gorile manujor ki hoi? Sompotti loss hoi, sompotti nai thake, sompotti nosto hoi jai. Tarpor শরীরত কষ্ট হয়, রোগ ব্যাধি, এনেকা বেমার হয়, এনেকা হয়ে যায়। তাতে ভগবান এই পাঁচ নীতি আচরণ প্রতিপালন এনেকা কৰিব কৈছে। এনেকা কৰিলে মানুষের সংসারত সুখ আছে, সুখ মিলে। সুখ মিলিলে তাতে কি হয়? এই যিমান উন্নতি কৰিব, তাতে ফল প্ৰদান কৰিব। তারপর ভগবান কৈছে, এই সন্তুষ্ট থাকা, সন্তোষ পরম ধন, বিশ্বাস পরম গতি, নির্বাণ পরম সুখ। যাই আছে, তা দি, তা মিলে জুলি খালে তাতে সুখ হয়, ভগবান বুদ্ধ। বেশি চাইলে মানুষের কষ্ট হয়, বেশি নাই চাওয়া। হ্যাঁ, এনেকা ভগবান বুদ্ধ কইছে। তারপর স্বামী স্ত্রীর মধ্যে এনেকা বোঝাপড়া থাকিব লাগে। বোঝাপড়া না যদি নহয়, বোঝাপড়া নাই, নহলে কি হয়? দুঃখ, তারপর এই মনোমালিন্যতা এনেকা সৃষ্টি হয়। আর স্ত্রীর হয়তো ভুল হব পারে, তাতে সৰুবিলাক মানুহ এনেকা কৰে, বেছি কৰি ক'ব নোৱাৰে। তারপর স্ত্রীরটা ভুল হ'ব, তাতেও স্ত্রীয়ে বেছি কৰি ক'ব নোৱাৰে। তারপর স্বামীরও ভুল থাকিব লাগে। ভুল হ'লে তাতে স্ত্রী যেনেকা তেনেকা এই নানান বেয়া কথা ন ক'ব। তাহলে এনেকা যদি কয়, মানুষৰ মনত অন্তৰত দুখ লাগি যায়, দুখ লাগিলে তাতে সুখ আর নহ'ব। তাতে সংসাৰত ঝামেলা জটিকা বাচি যাব। এনেকা কৰে সুখ নমিলে, এনেকা বুদ্ধ কৈছে। তাতে আপোনাবিলাক ভাল কৰে পঞ্চশীল পঞ্চনীতি আচৰণ কৰিবি। পঞ্চশীল পঞ্চনীতি আচৰণ কৰিলে তাতে সংসাৰত ভাল পুত্ৰ সন্তান, পুত্ৰ কন্যা জনম হ'ব। হ্যাঁ, স্বৰ্গৰ দেৱ দেৱী আহিব। এই ঘৰত থাকিলে মোৰ ভাল হ'ব। শীল পালন কৰিছে, দান ধৰ্ম কৰিছে, আৰু বড়জনৰ প্ৰতি সন্মান কৰে, মা বাবার প্ৰতি সন্মান কৰে, হ্যাঁ, এনে মা বাবার প্ৰতি, বড়জনৰ প্ৰতি, গুৰুজনৰ প্ৰতি সন্মান কৰে। এনেকা হইলে ওই উপৰত যে সমস্ত ছয় স্বৰ্গৰ দেৱ দেৱী আছে, তাতে এই ওই স্বৰ্গৰ দেৱ দেৱীৰ তাতে চাহিব, কোন ঘৰত যাইলে, জনম লইলে মই সুখ মিলিব, এনেকা চাব তাতে। সুখ মিলে তাতে শীল পালন কৰিলে ইয়াতে জনম ল'ব। ভাল জনম ল'লে, তাৰ স্বৰ্গৰ দেৱ দেৱী জনম ল'লে, তাতে মা, বাপ, ভাই, বোন, সমাজত, পৰিবাৰত শান্তি সুখ মিলে। তাতে মানুষের মুখ উজ্জ্বল কৰি দিব, বাপ মার মুখ উজ্জ্বল কৰি দিব, হ্যাঁ, মুখ উজ্জ্বল হ'ব, এনেকা ভগবান বুদ্ধ কৈছে। তাতে এনেকা করে পঞ্চশীল, পঞ্চনীতি, দান ধর্ম, পুণ্য কর্ম করিবি। এনেকা কই অলপমান চাংমা কথা কম আবার। Aro Bangla no bujon ek dagi aro basi aro basi. Bangla bujibe sale? No buji ho? Changma. Accha, jai hok. Ei je amar hoda hoda obbek do Changma hoda, hono bare diye je no bhei. Jai hok, swami stri, neng bok Changma hoda. Changma honne ekka ole, "Pholona pholoni songsar thangon." Songsar mane hi? Songsaranot hodo hiju no age ni, suk, duk, hasi, kanna, onek hiju age songsaranot. He, suk ranga, hala, duk, el, hena hoide. Manujor moddhe sedokken susri, bisri, tarpor angor, ter, buk, kal, nanakkan age. Ei songsaranot bek age senotte honne songsar thanni, pholona pholoni. Te songsar thangana mane dukkun thangana. Te ecche tumi hoi so, songsarot sominei hon manuccho sugi age? Raja ho, montri ho, minister ho, hon manuccho sugi age? Buddho je hinade theory bo hoye, je niyom niti hoye, hono bekti sugi nei. Sugi jodi odo, Bhogoban Buddho songsar thik guri no pelun. Mo po, rajar hinade singhason, birat dalan gota ebara mui sei lungoi. Hudu sei hinade Boishali, Bhogoban Buddhor Kobil Bostu, Kobila Bostu, jiban no jang mui, ebara gelung prothom de, birat je Kobila Bostur rajbari ye, gire dine toyon de, ba, te sekke do aro hoto sajiye gujiye dol elo obe, he? Sei hinade singhason, ghor, tar pore gari, bari, gora, et, sompot, hinade bekkani Bhogoban Buddho suk no dege. He? Songsarot thele nanan jamili, te jodi raja guri thele, te raja thele hi obo? se raja aro ades dibebo, maro goi do, habo goi do, jel julum do goi do, phaji do goi do, te se kormo bhogode aro duk pelun Bhogoban Buddho. Te hi gocche? Se songsar bekkani pele jeinei je sonar putro, tar Rahulore mok kenore ta mokkottun, Goba Debittun ai, Goba Debittun, Goba Debittun bile hi nang hoide, 10 at bile jot pori thai, se 10 at, 10 at pojjonto bile sero hittedi sore pore tar alu ba jolede ai. Bottoman ole radium, mane radium ode redot jolede. He sanye bile jole punyor phol seni, odit jonmo punyor prarthona gocche de honna Goba Debi. Bhogoban Buddho jogon, he, ei Dipankar Buddhottun prarthona gorer. Enne guri soragan ena hoide, ei je pocche Bhogoban mo uguredi udi jagolotte. Ba Bhogoban Buddho te udi jagoi pek pedi delledi enade no uri, mo bugu uguredi udi jagoi Bhogoban. He, pori roye de enne guri sobe. Honna paribo. Bhogoban Buddho delledi no uri, te par olo. Te ta siccho gunore, "Na, na, na, hoide tumi uri no pariba tara, ibe mohasotto obo goi." Te hena hoide olode prarthona golle, "O Bhogoban, mo bohu jormo jormantor mottun monot ekkan baji agede. He, ba mone hoide, Changma hodai, mone hoide, muiyo henade todokke ekko Buddho oi pattung," guri bor magette. Te Bhogoban Buddho hoide sadhu, sadhu guri ashirbad gorillo, je more par guri dili, he, rega banei dile pek pek diye, poriskar guri mui pek put no olung, he, se jinissan more par guri dili, ei punyor phole tui bile ei botro kolpor moddhe, he nang hoide ser nombor Buddho bo obegoi. Gotoma nange, he? Gotoma nange, Gotoma nange Gotom Buddho obegoi tui, ashirbad di gelo. E jen sunye, he nang hoide Goba Debi udumane sode lote, teyo bor magi. Ei mohasotto bore mui ekke jamo jamo dor mui pattung bor magi lote. Te senotte tara jidu obok mane lak pabi onno, jormo jormantor parami puron gotte. Dujone ei he nang hoide iyede Bichchanda raja amolot, he? Ei putro kanna jogon dan dile, ei se somoy neng mogilak tara sobe, he? Jormo jormantor punyo golle, ek loge ek somare, ek loge ek somare punyo kormo golle, siyan juri lak pabi oine oi, ek somoy guri nirban jan oide. Hintu hojje bajale maramari pidi pidi, de para oine lak pabi na. Te ek soro, te ek soro do bugoide. Ei tara bile hi, doiccho Bharatborsot idu jormo oye. Te henade Goba Debi bile jormo olo de hena hoide Thailand-ot. Ei hono ek somoy dega degi ole goi, tara bile monot pora pori oi. He, monot pora pori ole goi. Te hena hoide tara luli on bile senne dega degi jatokor moddhe, bortoman jibonor moddhe ade. Ei iyende guri songsar dhormo, Bhogoban Buddho ei sari jeyegoi seni bekkani duk denei de sari jeyegoi. Te je tumi hoi sode, tenga poije otto sombod age si, lakh koti koti manuj, bijor guri jeyede. Jonom sugi agon no si. Nitto duk hom nai, no poisa baloi duk, noi otto sompodo tenga poisa no thele otto sompodo duk, noi hena hoide ei je, adamme parele peje peje hocche, he, adamme adamme hocche, edi sune de ade, amare sunon no de ade, dukko hai ni, dukko hoda ade, iye peje peje babe pute, ba, hobor nei. Dibe bor sora bana oyede ama idu, sigon sigon sora bana, ei mile sora tun ekko dangor ekko obo, akko tattun ekko dangor. Ei sigune hodonne, mo te to babe mok khai di, bek khai hodon, guro guro indi, bijire bek bar guri don. Bek khai hodon, te hi gore? Huro habe, huro beje guri udi. Te mot khai, hani khai, drug khai, mamare mare hor, mama deye guri udi. Te tumi haloge thago? Mamo dagi di te hi hor, mami dagi di hor. Ba, so te, to amare hoj pano, i hoj pano guri udi. De, te hai mare, hai mare, te honna lega pora, honna sige tomare? Hoide mama tenga padi de, sobe. He, tamma bile tenga padi de, hame hame. Te mere honna debo ga hoi sodi. Bung, bung, nitto negattun mere hele, pidi hele. Ek dono no dibak, jigun ekko uboi sara, gorot gele uboi nei. Ei sigun no toba hi goron? Onyo durot de sannoi tara. He, hocche herengan no guri. Sedokke miler moddhe gini agon, morot moddhe gini agon, mileyo gini agon, morodo gini agon. He, ei senne guri te hi olo? Se gurobo, mo te tomare hare bek hojpong, mamare hojpong hodon. Te to babare hissu hoj no pang, no jo, no jeye hodon tai. De, no jan bile ta baba hoido, ba, sade, babe sedokken olegoi, po sabai soi. Po sabai pojjonto bidde bana. Onyo manye hoda bad do. Nijor po sabai pojjonto hoi no panne. He, sedokke ham no gorana Buddho hotte. He, te se gurogun, te jera de ade mamare de palebonge, dole paleyong, dole lega sigon deng no goccho, dole poro sromon guri nade dole dale poro, ekka lokki age dangor bo, sigon no bari deng, no barede, urong urong han, moda di dale sodana lokkon lage guro gore. Motamoti de, omullo bile hi mada ure dine hundi bile degoi mudi, he, haboro hurun no bare gocchane, lo polla bole, polla bole goronne de, te buro sara une hi gore, lodi loi thogai di, ekko bile phulo thok bile lakki, mo te se phulo nam ure ekka bekkun juro banebe de siyan. Pole thige thage pole hongotte. He, hode anjera hode iye gotte ar lakke de guri utte de. Ya, hade teng se dobolla hat udibek bile dum samdi bak udibek dum samdi homole se gero hona se gajo hat de. Hintu sigun do abar brain-i age, dole lage para. Mo te dole lega sik lukki tebe sutro mugosto gore, bornonan mugosto hocche gele bara oye goi. Te hote ma bap, ma bore paleba, bappo iye ole ma bore paleba dole dale, he. Te aji senatte ma babor gun hotte oporisim, otuloniyo, Bhogoban Buddho hoye, suji no pureye, he, suji no pureye, ma bor bappor gunoni, ma boi 10 mas 10 din dhori tara hotte pedot taro guri thoye, ma bor poran batte jal no hai, horo poran no hai, he, tar poredi tattun poran batte bile ekkan iye he, no har hitte, pobo henade duk pebo hosto babine sobe. Pedottun dhori ma boi, pobore dole dale lalon palon guri ane, te pobo hi guribo? Tar pore pedottun aro jogon hinede bhumistho obo gi, pittimi songsarot jormo obo gi, te jormo ole hi gore ma boi? Redot jogon hani udibo, jagi jagi dud habai, ham gotte gotte, hijek hijek hanile dud dore jene je ma boi dud to habai o, he? Dud je ami tumi hoto litar, hoto heji heji hiyo mam, heji ijeb guri no paro ma bottun, he? Pittimi songsarot bile hi, datar moddhe honna, bego dadabo bile ma bo. He, ami hobor no pei, honna bek, he? Ma boi bili. Ma boi tumi so, gurobare hottur guribo dangor. 2 bojor, 3 bojor porjonto, 2 bojor porjonto, maximum 1.5 bojor porjonto dud habai ma boi. Te 1.5 bojore daily tui hena hoide, at baba, at baba, at baba, se poredi hena hoide aro ekka bek ek pa, enjuri hede, hede, hede daily hoibar hai ono thik nei. Hanile he, hanile he. Ei senjore ma bo habe tulilo. Tar poredi aro hi? Ada dole hi no pare, bhat habele suru golle ma boi. Bhat habe habe dangor gollo. Arani no de. Sachchani bebe di, gom guri guri sabe no pare, sabe sabe ma boi habe di. Sobe sun. Hondokke guno dari ma. He? Tar poredi hi? Aro hi? Ei poranot jar andi, jar no pele jar hotte, jar pele jar no hotte dokke mane, ret udi barane, he, gorom andi, gorom pele gom, gorom no, osuk bisuk oleyo, rani bari haba, bana posa bare noi, sami negore, tar pore dor tele dorore, sur tele surire, suri tele surire, nonon tele nonon, te bejur tele bejure bek, kono rani bari haba, kintu tattun, ei je rani bari habar, seno punyo, seno tata dore. He, hosto bitto gurinei guri, tidikke gurinei guri sobe. Ei dokke guri ma boi, hodo hosto bitto guri lalon palon guri guri tuli. He, pobore 20-25 bojor porjonto. Habai dole hei pare porjonto. Buani dile sekke te barani habana sorat mane ma boi. Tar pore bappo hi? Bappo yo siyanni. He? Pobo jormo ona loge loge ma bore te na tui ham no guri, duk pebe, dugo ham no guri, hosto pebe. He, tui hosto pele duk pele pobo duk pebo, hosto pebo. Hodor madar gam paye porer, tep tep panade silum buri jalloi. He, duk ham gotte gotte. Silum biji jalloi, lungi biji jalloi, pant biji jalloi. He, bekko tenga hame homai. Dole suge sante mui pobore ar more na de mukkore dole suge rage parong para. Ei kamona guri bappo hodo hosto gore tumi hobor peba. Jara babo tumi hobor peba. Nije pant no silum pada, to no hine, pobo pinok, he, mokko pinok. Se iye gurinei guri jara mok pan, mok hoj pan, posa ba hoj pan de. He, tara hobor peba. Oba segan hobor peba ki, tara nekkun hiyeni de. Gom de bojong, gom loi de bojong loi don, he. Te mokko jodi gom hoj pai de oi nekkore, aro sale nekko obosso hoj pebo. Nekkore jodi geder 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 gori no tebo se nek. Ibe he anye he na den nek. Pele jabo guro guno maboi pele se para de. Te senotte mokkoi ador basona negore dili sonman golle, ei negor ador basona hoj pana he pai de. He, nije ugure nirbhor gorede. Nije jodi ador basona hojpana jinissan no dede oi, manjottun aja no goccho tumi. Bana mui manjottun hojpana pedung sang, didung no sang no obo goi, de puribo nijottun age, eh? Mui dekkonge mo babu, mo mabo ira dekkonge mui, baba bazarot gele, gorom gorom Buddho song tuli de para, belle di para tuli de de. Buddhore de age song dibo age, se pore de babare tuli de de. Bhat boi barele age babare age jogoi do. Ama dangor bebo, ba hala hala guri, "Ja tui ecche tui jago ja, ecche tui jago ja." Aba ba age, baba bhat boi ode basi de. Budo mejang honne bu. Ikku do hoito noyo siniba, o, hajor loi de, ise budo mejang ekkan, te hajo dal ikku, mo bappo, e sibe deba jai dego age. Sot thai aban, jot bhat heba sot thai budo mejangan, bhat talo sot degoi. Ami dibe edi ai, pala pala guri ai de. Ei sanye dekkong mui, mama babare hoi pade. Tar poredi hi, babayo honodin mamare duk hosto no de mui, ek tubi tede no degong, hocche rangal batte no degong mui. Tar poredi hi gore, bajarottun mama haide hi, ui, hi honne goja, goja, se goja ani dido, aro mama mola muri, sigun bari hedok bajarottun te ani dido, baba. Mama je anne ada, babare dole sneho, dol henade ador jotton gore, babayo senne gore. Jinissan ek loge jeda. Muri morai sangadik baba age mojje 2007 salot, mama age 2020 salot mara gelo. Bari hanye mama, o baba, hi more fele gela go, hudu gele, ba habor muri hane de dekkonge mui. De, muri moraya, hoide mui haloite, ikkun mui gai gai olungoi guri hane de. He, hub buje se, mane sida no guri to bojaba age ese, na je hena hoide hanani ba, se babotte sogo ani. Oh, ei sotta dekkonge ba, hintu samir hinade dole dale palon gorana, samire dole dale jotton gorana, he, te babayo senne guri ador gocche, he, habor subor ani te bazarot gele ekke mane mamare hono hissu no de, amare ar mamare hono hissu no anye guri honodin no thai, no de honobar. Biscuit ebet hoide bibinno haddo ani de mamayo huji thai. Se senotte ei siyen ole ekkebare puripurok. Pojpa bidire nege muge ei seno dokken santi nei. Mone ole tumi nun guli ho, mone ole satton loi ho, mone ole era loi ho, santi seno dokken nei. Hintu nege muge hocche herengal, maramari, pidi pidi, sok jola joli. Era majedi magani hono santi nei. Gorom gorom bhat kha hono santi nei. Dekkonge mo mollo, bono jami, ekko mollo, jibono jami. Mot hebo maribo, mot hebo maribo. Hijekkare mobot biret sele elo, mer hade hade heda, sibe ekkore hal oi sibo. Sibe ebo age baji, ebo hai sibe amok kono hai bo de. He mollo jibono jami. Se senotte no bujile sigun hissu guri no, otoso Bonobhantere lak piye dan degoi. Nei noi. Jene sene Changma hoda de. E senotte tumi poribarot nege muge sor sori dole dale thebatte sele dhormo sara nei. Dhormoan olode saya. Jar jar dhormo tar tar hinade boro. Musulmano Musulmano dhormo dangor. Hindu dhormo Hindu gunor dangor. Tar pore Christian, Christian hinade tar dhormoan dangor. Ja dhormo, ta dhormogan te je dhuri thebo, ei dhormoane saya di thai di manuchunore. Saya dinei di thele, ei se saya loi manye sugi oi parone. Je bektigottun dhormogan nei, he, dhormogan nei, dhormota nei, se manuchun honodin sugi oi no paribo, poribarot sugi oi no paribo. Ecche tumi so onyanyo dhormo manuchunor moddhe, nitto maramari pidi pidi, hono honi, Musulman do bej aro, he, nitto so tumi Musulman dej hono santi nei. Onyanyo dhormo, Christian dhormo do thik age, Hindu dhormo do mane ontoto tara dhormo lo ja jen noi agon, suge santi agon, he? Maramari haba bidi kaleyo, babe bode haba maramari se somosto jinis nei, Musulmanor moddhe age. Allar biporit goron, poboi bappore Allah nange jeboi habileyo, hono pap nei bile tara. Punyo oi bile so aro. So, hintu ama dhormor moddhe age pap oi. Matri hotta, pitri hotta, orohot hotta, dasotte roktopat, songobed, paccho guru kormo. Igun golli hono saribar nei. Hintu tara hotte Allah nange bile jobai guri dile punyo oi. Pobore je bappo jodi Allah nange jobai guri dile punyo obo. Siyen hudu dhormo olo? He, gom noi. Othoso ama Buddho dhormo agede hi? Ikko pigiriyo mari no pare. He, ikko hebugo mari no pare. Hotta golle pap oi. Buddho doye gocche de. Doye loi manjor suk age de. He, hoitteri loi suk age de. He, jemon hi, hugur bare tui mugolli hugur bo tara hamere bo. Dele gome bo. He, hugur bare tui jodi ador gorte, dole pahara dibo. Bhat docche oi, dole tara pahara dibo. Sur dage jottun ei no pariba. He? Ei senotte Bhogoban Buddho dhormo olode moitri dhormo. He, ei moitri loi manjor puttiri ente jai. Ei dole dale theba, dole dale henade bap ma seba, he, bap ma seba. hojje ranga no guriba, sami striye, te ei je dhormo, jar jar dhormo, dhormoan dhuri rageba. Te Bhogoban Buddho do hoye mittha dristi noi, sommok dristi ona. Te sommok dristi olode ei paccho sil, paccho niti acharon protipalon gore. Dhormo sara honodin unnoti oi no pariba. Ma babore duk dine, hotta dine di honodin oi no pariba. Ma babar obaddhota no oba. Ma babor hoda suniba. Ma babor iya hoda hi jini gom sini dhuriba de. Jini bojong sini noi abar, sini no dhorle Buddho hotte je oporad no obo. Bile ja mod hagoi, hani hagoi, drug hagoi, bebsa gor, sini mane no dhorona, no dhorle punyo obo. Ei hani hele, drug hele, beer hele pap oi, manjore dileyo pap oi, nije saj goleyo pap oi, bejileyo pap oi. Manjor suk hari lona pora oi bile beji hini hele. Se senotte sini no guriba, dole dale ei dhormor mane belle belle, se dhormor mane jai jiyan guriba, paccho sil paccho niti, ei benne belle Buddhore bornona guriba. Ta Buddho somoykalino te onyo dhormo tittigun elak, jemon ei Hindu dhormor mane sonnasigun elak, Hindu dhormo iyegun elak, hintu theleyo hintu tara sommok dristi somponno noi, te mittha dristi somponno elak, te senotte tarare suk santi no mile. Bhogoban Buddho onar poredi, Bhogoban Buddho sotto dhormo abiskar gorar poredi, te otale Hindu dhormottun Buddho dhormo grohon gocchon, Buddho dhormo niti adorsho paleyon, te dugottun adi soran pei jeyon, mukti oi jeyon. Te aji senotte jai hok, upasok lok, upasika lok, tumiyo hena hoide, boyos din din jalloi, manjor mittu din din hena gone ejer, tomar amar gune gune moronan nitto daily, ecche ekdin, helle ekdin, ecche ekdin, helle ekdin guri ejer, amare pune pune. Ek somoy dhori pebogi, ek somoy mrittu boron guribo, ek somoy moribo. Ei ghor, bari, tenga, poija, ma, bap, bei, bondhu bekkun pele ja poribo goi. Budi guri dileyo ni no paribo, pune pune thoi dileyo ni no paribo iyeni. Ni no paribong ami, ni paribong hi? Jibonor moddhe ja punyo sonchoy goror, ko ecche songhodan golle se punyogan, ja osto poriskar dane punyogan, song habele ja se punyogan, Buddhor bani srobon gorile, siyen sune sune sotto dristi utpotti olo, ei je sompottani. Sini babe bude manje hare ragele mane ni rage pattan noi. Sur dagede horon guri pattan noi, he? Tar poredi hi sur dagede horon guri pattan noi, se punyo sompottani, pabo sompottani. Diyen jinis, pap ebong punyo sompot, dibe hum, dibe bek bori purole bidai je poribo goi. Bek pele jabar hukum nei. Mor, mor, mor hur, thik oi mo heyegani, mo siboran, mo jotani, mor attani, thengani, thik oi mor hur. Hintu moronor por honane jiye ka oi sodi. Hiyo jone nilo. Bana bul more bana bul ite mor, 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 mo jaga. Hiyo jone nile pore bule mo gore. O, hiyo jone ek hena hoide, ek at hena hoide giri nile goi. Ho, pore hocche tagol dori hena hoide hul dori udu dina hoide. Hintu moronor por nejana sombhob noi. Denao sombhob noi, budi guri. Sona rubo moni rotton budi guri dije, iyeni neja hoise gede. Sombhob noi. Bana mui mor hoye atteng mor bhat hodo habeye, hodo litar loi pani loi gadelong hiyegan, eh? Hodo somu pao ta hi hi loi sajalong hiyegan, habor subor loi sajalong. Se hiyegano pele jabo de ei prithibi songsarot. Siyen nini pare de. E haje senotte Buddho hotte iyeni dene de gyan utpotti goro, gyan sonchoy goro, gyan sonchoy, gyan utpadon gurinei guri gyanoban obatte chesta goro, pap kamani saro, punyo kormot dole ejal dibatte chesta goro, punyo budibo dangor guribatte chesta goro, pabo budiye duk dibo, pabo budiye hosto dibo, pap mane hi? Togei togei jeinei je duk dibo buji. Jidu jadong sa, mane hule gele, mane hule duk dibo goi, poju pokke hule gele, poju pokke hule duk dibo goi. Ei je mada harap no dego. Ei je, indi do eje parapang, se budi pagoli ole wasi gati, bogede, bana budi, jinileyo loi, no jinileyo loi, jo bogede. Te tar hi mone hotte sini, te gorette, gom te do boilun ni, tomare ekka bugei di sadokke. Pule mugure udi. Hi mora oi, te mora budi udi udi. No hoba. Ei madar ki kormo phol? Mod hani drug beer iye pabor phol Buddho hotte sini. Bekkun do sini no hodon. Jigun jigun hodon. Ei je bandar pagol, sotta pagol, pek pagol, ei pagol, sei pagol, dogol, hoi prokar bile pagol age. Mon pagol, chitto pagol. Ei bek, hi edok chitto pagol, chit pagol oyon hone bo Changma de. Ekbara ekkoi more phone gorette bazarot bile jiyede. Sadi hobo tulung goror ban, ei ye, sidu manuchunore. Undi bogolo sigun bile sadi. Se babotti. E sini pagol ek prokar de. Ei sedokke seni hodokkani, ei se pagol honne, sedokke bibinno pagol, bana gehe gehe gole pagol no de. Hokkani sritihin, ei sritihin oi ecche ekka hille ekka mod bile jogorat sage sade, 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 ei seni bile sanne. He? Ei seni gom noi, Buddho sene ekka nesha pan guri ecche mana gocche de, gom noi. He? Morode han mileyo han mile si. He? Mela gecche han ole seni no heba gom noi. Ei dole dale suge sante thebatte sele Panchashil Panchaniti dole dale acharon protipalon goro. Dole dale acharon protipalon golle je bekti jibonot suge thai, bekti jibon suge thele, tar poredi bekti jibon suge thele, hen amade ei nek mogore suge ragebo, poribarore suge ragebo, po sagore dole suge ragebo. He, te senotte mui honge bo ecche hongolo je ajodonne aro. He, nesa hele bile pesa harap oi. Oi de si pesa harap oi de, manjor de, duniya sadara adara hoda hocche obo jane se siguni. Nesa mot iye gune de, gar pede pede dibakkoi, din beye ese hobak bola jini bade ekku. De, te aro hi goron ek dagi do, hei hai, matla dile age don mudi don nei. Mok pore de, sidokke on. Te aro je bile hai mot, rani bile gor suk pai bile se pot. De, je hai mot, te bile suk pai rani bile goror pot. Oi di, nesa pan golle hissu nei, bile milebo henam hoide, ei je nego nei, ega juga sambo guri janne, mot heye buni, oi de si, de, nego nei hissu nei, ega juga sambo honne, mot heye buni, hintu gom manuj aro dun no sai, mojje mane tara rani bedi manuj, aro hosto bitto par, duk par se honne, he, gom majje ai, aro sahajjo sida goron hi lagibo, member se mane iye goronne se de, hintu heyegune tara sedokke oye, goro pot kena hoide duo guri pelai. Te seni gom noi, he, nesa bondo, nesa bondo bekkani sil bongo oide. Nesa ole mije hoda ye obo, heleyo no ang obo, geleyo no jang obo, sur golleyo no gorong obo. Te hebatte mane thengani sur gorallo ecche no pare hodonne. Goda jaga jaga bolok bolok no pare hodon mane suguri gaccho na, hei dedon loi di. Haja hujura beji bette hodon. Te mane hei no par te sur gora pore. Dibe sil sej olo. Mije hoda ho, tinno sil sej olo. He? Te hele aro haji lage. Puro gejek gejek habi bai ha. Ei sibeyo sej. Tobe nesa hele pesa hara bongabo. He? Mod khele suk pai rani bile gorobo. Te sibe toga juru. Te poribo goi dora. Tin bhag lak, ser bhag lak guri te guru ha obe. He, te haji senotte ei nesaban last-e dile Bhogoban Buddho, siyottun bekkani ei oi jai oide. Te senotte gom noi, jai hok, upasok, upasika lok, ei je guna madagi, ei je Buddho murti songho dan, obosto dan, dan gorilak, onuttor punyomoy bhikkhu songhore, tarar bile duk padon, hosto padon, ghorot hodo somossa, te ecche hena je onuttor punyomoy bhikkhu songho ami hine ei 31 logo Debo Nago Jokko Kinnor Gandharbo munire hena hoide, Buddhor hena hoide sasonot tara ecche dan gorilak, dan gorile Debo Nago Jokko Kinnor pisach omonusso jodi thei thanne oi, ei Buddhor hena hoide dano punyor dara tarare da bhag dilak, tarare bhag dinedi tara mane ittun mane uddor oi jeinei sugi santi tara thadokkoi, ebong tara yo je ecche songsarot hena hoide dogilak, ei Buddho niyome tara ecche probej gorilak, te Buddho niyome probej guri jate tara gunomale gunomabe hoj pabi allo dolo guri songsar dhormo dole dale digi tenete dole dale hena hoide ayu unnoti sribiddhi guri paron para, te aro tara putro, putro konna, putro bodhu, hudobo, tarayo jate tara po saba dole dale, tara dole dale siloban siloboti oinei oi, dole dale tenete jate suputro susontan jate tara idu jonmo oye, se suputro susontane jate ma babor muk, attiyo rongar muk, dejot somajor manjor muk ujjol dol guri don, edokken ashirbad, bhikkhu songho torobottun ashirbad age jer. Tar poredi je somosto hi nang hoide ecche tumi iyot millogi dhormo onusthanot upasok upasika, tumiyo sei punyor bhagidar oinei oi, tumiyo songsar dhormor moddhe tomar je hi nang hoide monot chittobot obidya ondhokar age, se obidya ondhokar duribito oinei gyan progga alo jemon belan sodok udinei jemon por guriye, thik senne tomaro bekti jibonot senne suk somriddhi alokito alokmoy oi para, poribarot alokito alokmoy oi para, somajot alokito alokmoy oinei oi, je tomar obidya ondhokaran bidurito ok, gyan progga posputi pudi udok, gyan progga loi bekkune sugi thakko, edokken kamona ashirbad guri Gojen Bhogoban Buddho arokbar bornona janei janei sei Gojen Bhogoban Buddho sotto baniyan apadoto ecche tiyodoi mui thum guri ragilung.